Ассаламу алейкум, багъалы жамагъат. Быйыл да чалкъыны заманы жетди. Чалкъычылагъа келип бир къарайыкъ. Бурун чалгъанлары къалай болгъан, бюгюн чалгъанлары да къалайды? Чалкъы керек къалайды, къалай жарашдырылады, аны юсюнден не заманда чалынып башлайды? Барын да айтайыкъ сизге. Чалкъычыланы тамадалары, жыйын тамадалары Ёзденлени Айгюф, Хасанны жашы. Салам алейкум. Уа алейкум ассалам. А кесинги жамагъатха бир таныт, бюгюнлюкде ким болуп ишлейсе? Мен Ёзденлени Хасанны жашы Айгюф. Айыпсыз былай, быллай жумушха къатыша турмагъанбыз, алай болса да, билгенибизни айтайыкъ, неме этейик. Айгюф Хасанны жашы, терезечи. Ма былайда бу жашла кёбюсю спортха къатышхан, тутушхан жашладыла. Ол себепли бурундан да эшитип туруучу адам мен, чалкъы тутхан жашны бели киши алалмагъан. Сора ата-бабабыздан келген зат къалып барады да, барысы да кесим сюйген ишимди бу чалкъы. Майна анда ол къулакъны, майна анда ол къулакъчыкъларым. Алтынчы классда ол кюн тиймеген, чегет бауур дейле аллай жерге. Алайчыгъын эшек арбам бла келип, ма мындан Терезелиден чалыучанам. Энди былайда жашланы да алып чыгъып, бир талай жумуш да этгенбиз. Кюч-къарыу да алалла, адетге да юренелле, тёш не болгъанын билгелле, чалкъыны неде тапланнганын, къылдыуай не болгъанын билгелле, аны кюлдюрейим. Къылдыуай дейме да, киши жукъ айтмай. Сора 50 кере жерден кеслерин теберелле да, сора 10 кере да айтыгъыз, къылдыуай дейме да, сабийлеге, гитчереклеге, майна анда былай къолугъузну кётюрюгюз. Сора андан сора къылдыуай деп башладыла. Таныдыла дейсе. Школну бошагъанлай, тутуш чотха не ковёр, не жукъ жокъ, тутушур жер жокъ. Огород къазылгъан сагъатда былай уллу къарнашым Алиса, Ёзденлени Алиса, ол былай иш жалдаугъа юретген эди. Сора алып барып мени танышлыкъ бла Краснодарда институт физкультурагъа салалла. Къайсы тутушха келгенсе дейле да, аны да билмейме, къаллайла болгъанларын. Бир айдан Краснодарда ючюнчю орун алгъан эм, эркин тутушда. Ол къарнашым огородда юретген затла бла. А менича жашла менден да кючлю кёп болгъанды ол сагъатда. Ма бу чалкъы, барысын да этдирген чалкъы болгъанды. Юйде сабийлени юйге жыйып, телефонланы тутдуруп, телефонланы, къарынчыкълары ёсюп, инбашлары да бери жыйылып, къыз сабий сыфатлы болуп баралла. Эр кишини эр киши этген чалкъыды. Ата-бабабыздан келген затды. Уллу кёллюлюк этмейик, чалайыкъ. Аллах бизни ата-бабабыз къоюп кетген, бизге юретип кетген затларын эсгерсек, миллетибизге пайда болур деп, болгъанды галасым да ол. Быйыл былай ашыгъыш-бушугъуш чыгъып къалгъанбыз. Энчи Аллах айтса, родительле барла. Аны бла да болушайыкъ, муну бла да болушайыкъ деген иги жашларыбыз барла, Аллахха шукур. А чыкъгъаныбыз да Байчораланы Азамат, Хызырны жашы бар, тренер. Орусча айтайым, алай, заслуженный тренер Казахстана, старший тренер Казахстана и заслуженный тренер России. Ма бу аны школасындан кёбюсю жашла, тутушдан жашлалла. Аллах айтса, чалкъы чалып тюшсек, къошарыкъла деп акъылым алайды. Биз да анда тренер болуп ишлейбиз. Сабий сагъатда семья ветерана войны деп гектарчыкъ бере элле. Тюз жерде тюл. Тиклени. Ма мындан да тик аллай жерлени. Аны да чалсанг да, заманында элтирге къоймай элле. Къар жаугъандан сора бере элле. Сора чалкъы чалгъанны бичени болады. Бичени болгъанны малы болады. Малы болса, сютю да бар, къышлагъы да бар, жауу да бар, юйде берекет бар. Тюкенде химияларын ашап тургъандан хайыр жокъду. Вот, барысы да ма аны ючюн галас этгенибиз. Бизден саулукълу, бизден эменгли, бизден залим болгъандыла. Быйыл менде да жыйылгъанды бир кесек, былай, неме да, иги эски заманлада путешественниклени ичинде аллайла, ма жазылып турады, интернетде да барды. Талия, бу белини юсюнден къарачайлыны айтхан этгенди. Атда айланса, чалкъы чалса, демегли залим джашла болгъанла. Былайда адетге да юретебиз билгенибизни. Биз билмеген зат да бар. Но Аллахха шукур, былайда орусча сёлеше элле эки сабий. Энди уже къарачайча сёлешелле. Орусча сёлешди, отжиманияларын этеди. Сора гитче къарнашы уллусуна сорады: «Это слово как къарачайчагъа перевод эт», — дейди. Да, машалла, саулукъларына джарагъан къалмай, чалыб хайыр этгенлери бла къалмай, аны юсюне ана тилни билирге джарагъан эди, былай джыйын бла келиб чалсала. Игиди, игиди, ма тамадаракъладан мында Ёзденланы Къыямны джашына тилегенме, аны джашчыкълары да тутушха джюрюйле. Ол да келиб билгенин юретеди. Аллахха шукур, аллына барады ишибиз. Сабийле эки кюнню чыгъалмадыкъ. Джангур джауду, баш этди. Звонокла этиб, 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 чалкъыгъа къачан чыгъабыз деб, аналарын джукъларгъа къоймай. Энди къалгъан кесибизни миллетибизге, аталагъа, аналагъа тилерим. Бу затха айландырыргъа керек сабийни. Бир ыйыкъ заманы кимни да барды. Аш-суу, айраныбыз бар, суусабыбыз бар, бурунча бышлагъыбыз бар, этибиз да бар, Аллахха шукур. Бир ыйыкъ заман табарыкъды ким да. Хар джашны сабийликден чыныкъдырыргъа керекди. Хо, хо, хо. Ол сагъатда ол адетге да, сёзге да, эшитмеген сёзлерин биринчи тёш дегенинде, «Что это такое?» дейди. Энди тёш да дейди, къарачайча да айтады, Аллахха шукур. Джашчыкъла къалай кёргюзелле, ма джангы чыкъгъанла быйыл? Къууаныб юйлеринде аталарын, аналарын джукъларгъа къоймайла. Чалкъыгъа къачан чыгъабыз, чалкъыгъа къачан чыгъабыз? Хауаны ариулугъу. Сагъат энтда быланы, орусча айтыргъа, физподготовка, солуулары кючлю болурча, хауаны алса сабий, тутушханы, чапханы, чынгагъаны залим болады. Алайда чапдырыучу джерим барды, алайда чапхан этерикле, чабышыб, эришиу чабышырыкъла барысы да. Уллуланы да къошабыз ары, уллуракъланы. Сора андан сора ковёр болмагъан амалтын былай кёб джагъалашдырмайбыз, джагъалашдыргъан да этебиз бир-бирлери бла. Анга кёре тюрлю-тюрлю лагъымла этдиребиз. Биченлик быйыл къалайды? Къалай кёресиз? Аны юсюнден да айтайым, ма бу кюнбет, бери терезе башы, Алмалы къол дейле былайгъа. Быйылча болуб мен билмейме. Эмма былайлада ханс ёсмей къалады кёбюсюне. Бу кюнбет биченнге кёре бек игиге саналады. Мында башында сабий сагъатда чала тура эдим да, къарт: «Кел, Айюб, хапар айтайым», — деди да, былай къаягъа джууукъ кюнбет, гокка хансды къуру, чай эт да ич мындан алай, деди. Сора меннге аллай хапар айтхан эди. Ауушханды ол да, къартха да Аллах джандетли этсин. Ол бичениги, бу бичениги, алай бичасын былай. Ауур да, кёбюрек да болады, анда ханс немерек да. А кюнбетни биченини магъанасы олду. Ма быллай бир семизи бла малларым алай чыгъады деб айтыучан эди. Суу къатларында болургъа керекди. Къуру бичен бла. Мюрзеу ашатмагъанла. Мюрзеу ашатмагъанла. Сора биченни джыйгъанынга кёре болады. Бир-бирле чалыб кетиб, къаралтыб джыялла, анда кимге болса саталла, ол да харип джылайды. Дыгалас этиб бир ийнек тутхан, хо. Ол биченинги кёклей, ариулай джыяргъа керекди. А так, мен эшитгеним, къартла биченни бир кере былай юсюне джангур джетсе, ол бичен иги, татымлы, иги болады деучен эдиле. Биченни не заманда чалыныб башланады? Аны айтайым мен, ма бу кюнбетни бичениди. Кюнбетни бичени бу. Ма былайыны тамам заманы джетиб турады. Нек? Бу пишген этгенди, ханс къатыб да къалмагъанды. Былай тийсенг, согу да барды. Сора джаш да тюлдю. Ма бу бичен эм иги биченлени бири боллукъду. Сора бери джанында алсакъ, чегет баурла затлада, чалынмагъан джерледе кёб да алкъын. Анда кечирек чалгъа да болады. Муну тамам заманы джетгенди. Бишген да этгенди, артына да алкъынча айланыб тебремегенди. Артына да айланмагъан, муну энтда 10 кюнню ичинде чалырчады, къатмагъанды. Хансны къатдырыб къоюб салсанг малны аллына, согу болмайды, къаты, ашайды, амалсыз. Татымсыз болады, баягъы дейсе. Хо, мында былтыр тёбен засухала болуб, къойчу айта эди, малларым топуракъны ашай элле, дейди. Табалмай къалгъанла, неме этмей. Бу Калмыкияда башда кёп немеле болдула. Былтыр бизни миллет, аны юсюнден да бир айтайым. Былайда пиченни сатып ийип, былтыр джашла, кюрешген джашла, сау болсунла, ол джерни кёбюрекчикле алгъанла, хайыр этгенле, алагъа да Аллах саулукъ берсин. Сора бир тюкге 3500 деп, 3500-гъа бер дегенимде, анга сатаргъа унамайды деп тарыкъды, Чотчаладан тюшгенде бир джаш. Бир-бирин да марламай, орта эр киши гектарны чалгъан этген бурун. Къаллай бир заманнга? О, танг атмай къопхандыла. И танг атмай. Бир кюнню ичинде. О, кюн бек къыздырса, чалынмагъанды. Амма бюгюн Аллахны кючю бла аламат кюндю. Булутла да бар, кюн да бек къыздырмайды. Салкъын дейсе. О, джангурчукъ да джаугъанды да, былай мылысы да бар. Неме да, суучугъу болса бир аз, чыгъы болса, ол сагъатда иги чалынады. Бир орта эр киши 1 гектарны бир кюнню ичинде чалып бошады. Ону онглуракъ, онглуракъ. Но гектар джарымны чалмагъан болмагъан джыйында. Ала бизден къаты болгъанла. Бизден къаты болгъанла. Сора ол чалкъыгъа кирселе, джыйын тамада ёрге турду, ёрге туруп чалып башлагъанла. Тохтады джаныу этерге. Ол сагъатда тохтагъанла. Ансы хар адам кесича, сюйгенича болмагъанды. Хар адам чалкъысын билген, таныгъан, тууаргъа да бермегенле бурун чалкъыланы. Бюгюн кюнде уллу кёллю болурча тюлдю. Ма алайда тюз джерле берейик, ай, кюч чал делле меннге. Угъай, мени ишими магъанасы башхады дейме. Мен пичен чалып бай болаллыкъ тюлме. А кесим а къууаннганым ма бу сабийлени. Ма, хайт деп эсе дюрюле, ючюнчю кюн чалалла, дюрючюклери барды. Аслан, джууукъ келме. Эмир, ушакъ этме. Дыгалас этебиз, юретебиз. Барысы да джюрекден, только игилик излеу. Эр кишилерибиз тири болсала, алгъын «Со мной карачаевец служил» деп, былай мен джаш заманда. Уй, аллай джаш эди, аллай залим джаш эди деп айтсала, къууанаса да, миллетинге иги айтылса, андан эсе. И алгъын чалкъы тутмагъан болмагъанды. Болмагъанды, аллай зат болмагъан. Чалкъыны магъанасы бир толуду. И дагъыда бир затны айтайым, кесим керти билген затым олду. Китап бар эди бизде, Институт физической культураны бошагъанма мен Краснодарда. Анда общая физическая подготовка спортсменов деп китапда спинные мышцы, ма былай, мындан боюн джанындан башлап бери джан сюегинге дери баргъан бу мышцаларынг. Самые развитые мышцы спинные, первое место, гребля на байдарках. Весло былай, веслола бла сууда эришген. На втором месте косарь деп джазылып турады анда. А косаринг кёп кюреше эсе, не кюреше? Бир ай. Бир айны чалды, болду. Хо. Ма, айны ол джашчыкъ, Алишер, ариу тарт, ариу тарт, ма алай, бек аллына барма. Алишер, бек бурулма бери артына. Джунчума, джунчума, тарт. Ким да алай эте юренеди. Ма, уже бир 4 сагъат чалгъанды ол сабий. Хайт деп эсе, дюрюсю барды. Келише турады. Бу хайт деп семьясын ач этерик тюлдю уже. 10 джыл болгъан. Чемпион кеси да, Шыдакъланы Рашидни джашы. Анда бизде милицияда ишлейди атасы, сау болсун. Джан аурутуп, чабып, къалгъан сабийлеге да соревнованиягъа элтип, таный эсенг да, немеде, отделде ишлейди. Да. Айгюф, ма бу Къарачайны ашарыны юсюнден да бир сорайым. Къарачайны айраны, сютю, бышлагъы, джауу, эти, къой, къарачай къойну эти. Ала, вот, ма, сен спорт бла джанла бек байламлы адамса. Ол спортха къалай бек келишемиди, келишмеймиди, иги джараймыды, татымы бергени? Аны юсюнден айтайым. Богъан адамла ангылап къоярча эки сёзде. Старший тренер сборной Краснодарского края по греко-римской борьбе, города Краснодара и края: «Айгуф, мы к тебе едем, хотим на сборы поехать», — дейле да. «А, машаллах, а чё так долго не было?» Дейме да, огъай, мы хотим у вас чистый воздух в горах провести. Только, пожалуйста, тут уже продают айран у нас в Краснодарском крае. считаю своим народным напитком. Но это не айран. Если можно, ваш айран», — дейди да, сора тенгиме айтама, алайда Жамбаладан ёмюрюм аллай кюрешген бир къарнашыбыз барды. Ну, завфермой баш болуп ишлеп тургъанды властны заманында. Анга айтама да, эки банка айран этди. Ол эки тренер, орус жашла келдиле. Карачаевскийде Сарыланы Руслан, первый чемпион мирабызды ол да, аны да айтып къояйым. Къол тутушдан. Къарачай миллетде биринчи чемпион мира болгъан терезечи Сарыланы жашы Руслан болгъан. Ол да сау болсун, тенги бла келип, стол баш салып тура эдиле да. Уялгъан этип, бир банканы ичдиле экиси. Ол орус жаш. 3-шер литр айранны ичдиле да, немеди, уа, миллетигизге ыразылыгъыбызны билдиребиз деп, ол затны айтдыла. Магъанасы уллуду аны, бир толу магъанасы. Ма была, ол сабийле кёбюсю кола, молла, лимонад иче эдиле. Былайда не лимонад, не кола жокъду. Суусап, къаллай иги затды, Аюп Хасанович, деп бардыралла. Юретгенинге кёре, аллына салып турсанг. Айгюф, мени къарт атам айтыучан эди. Ол заманда биченлик къарыусуз болса да, эм къарыусузу ма былай бир тартхан чалкъыны, бир малгъа бир къабынчыкъ боллукъ эсе, манияны къоймай чалып тургъанла, дейле. Бюгюнлюкде энди хар ким къол чалкъы къала барады. Ма сиз болмасагъыз, алай хазна жокъду, тракторлагъа жарашхан болмаса. Бюгюнлюкде мындан ары энтда къол чалкъы чалыу барлыкъмыды, тюлмюдю, къалай кёлюгюзге келеди? Энди ма къарт атанг айтхан ол, мен да алай эшитип тургъанма. Сёз ючюн, ма былайын чалып ары бара турабыз да. Былай къарыусузуракъ жерчик болса, бир тартханынг бла ийнекге бир къабар болса, аны къоймагъанла. Ол жутлукъ немелик болмагъанды, сора бир чариу да болгъанды. Былай кёз къарагъаннга да. Сора былай бир тюк зат къалмагъанды. Энди былайда жаш адамларыбызда бир кесек немеле болалла. Къарт атама къачан туугъанса деп соргъанлыкъда, ол алай айтхан эди, эл пиченнге чыкъгъан заман деп, алай. Аллах разы болсун. А эл пиченнге къачан чыгъады деп сордукъ да, анга алай айтды. Ма сен бир тюрлю айтдынг да биягъында. Ма алай хансны жыртып аласа да, деди. Сора жыртып алгъандан сора ма алай буруп, гырмыкча этип, ма алай бурсанг, ол былай юзюлюп кетгени болса, ханс алкъынчы чийди, алкъынчы эртде болады. Сора ханс былай иги бургъандан сора юзюлмей къалгъаны болса, ол уже пишгенди. Хо, алайчыгъын мен келишдирмегенем, хо, алайды. Жыжымны да мындан этип тургъанла пиченнге, гырмык. Гырмык да бура билебиз, ма жашлагъа да юретебиз, Аллах айтса. Чалкъыгъа чыкъгъанны магъанасы алай болгъанды. Коммунистлени заманында 9 майгъа бир айны готовить эте эдиле. Маршировать этдирип, ары этдирип, бери этдирип, къарачайлыла алай этмегенле. Азыгъын, чалкъысын, осун, бусун, жыйын тамадагъа да былай иги чалкъыдан хапары болгъан адамла, сёзюн ангылатхан адамгъа, жашланы бир-бирине къоша билген, келишдире билген. О, жарау деп сёз бар. Жарау деген, ну, орусчагъа кёчюрсек, предварительная подготовка, разминка дегенча. Сёз ючюн, иги хапары болмагъан адам болуп, жарау этдирмей жашланы урса, кёллери чыгъаргъа боллукъду. Бек къаты ишге урса, ол бек эрлай арырыкъ. Чалкъыны сора алай жарашдыргъанла, бери керилип ийген сагъатда, бели, къоллары бурулгъанлыкъгъа, къоллары бла тартып кюч жетмегенди. Сора иги къалын хансда буруп былай, сагъатда трактор этген волокушалагъа ушатхан жашла болгъанла бурун. Мен таныгъан жашла: Боташланы Асхат, Ёзденланы Али, Тебердеде Ёзденланы Барадин Мусаны жашы, ну, кёп, кёп жашла болгъанла, машинала хорлагъанла. Мен да аладан пример алыргъа кюрешип, алагъа, ала этгенни этерге кюрешиучен эм. Машина хорлагъанны юсюнден былай ангылатып айтайыкъ, билмеген жаш адам бар эсе. Жерлени чалышып, эришген этгенле да. Хо, командный, одиночный, командный, одиночный. Хо, ма былай бирни, хар ким къаллай бирге чабады да беришелле да, ол чапхандача да, ким алгъа келсе, мында да ким алгъа бошаса чабып. Ол уллу къууанч болгъанды, ол уллу къурманлыкъла этип анга. Джашла, талай джаш болуп, джыйынла болуп эришгенле. Эм бек эришиулери болмагъан, хар адамны гектар джер бергенле. Гектардан аз бермегенле. Ол гектар джерлери къарап былай барысына бирча тюшерча. Сора тамада эркинлик берди, была кетдиле. Ол кюнню узунлары киргенле, хазна къалмай барысы да чалгъанла, кими сагъат джарымгъа, кими 10 минутха алгъа. Сора мешна хорлагъан дегенде, ол сагъатда алай мешнаны берип къоймагъанла. Кърал багъасына бергенле, сатып алгъа мешна болмай эди да, ол кърал багъасына берсе да пайдасы болгъанды ол сагъатда. Сора биринчи орун алгъанны дюрюсю тюз джатаргъа керек болгъан, ариу. Тюбюнде хансы къалмазгъа керек болгъанды. Аны кибик аллай затларына къарагъанла, уллу къурманлыкъ болгъанды ол къарачай миллетде. Къурманлыкъ, байрам, байрам. Ай кёп, ма ол биринчи орун алгъан дегенлеригиз, къалай бир заманны ичинде чалып бошаялгъанды ол гектарны? 6 сагъатха чалгъан болгъанды гектарны. Сагъатла да барла анга. 7-ге чалгъанла да болгъанла. Но хансны къатханына кёре, джерлигине кёре тюрлю, хаман бир джерде бермегенле. Гектарын чала эм мен да былай эки неме заманымда. Гектарда мен аллайда кюрешгеним болмагъанды, алдаукъчу болуп къалмайым. Аны бир примерно ол гектарны чалыучан эм мен да. Хаман да тюл былай аллынг айланып, кюн да анга кёре болуп, эртден да асламыракъ бир айрандан да ичсенг, сора мотор да керек тюл. Къарыу береди дейсе, айран да, эт да. Бурун миллетибиз чалкъыгъа чыкъгъан заманда миллет байрам этип, уллу той этип, алай ашыргъанла дейсе да? Уллу той этип, байрам этип, чалкъычыланы ашырып. Мен аны бек уста, бек залим билмейме. Мен да кесибиз ол, мен кёргенме аны теке не болгъанын. Теке да болгъан. Хо, текени магъанасы ол болгъанны кюлдюрюп, ойнатып, кимин къоркъутуп, чурумла, алагъымла этип, в общем, былай уллу, уллу къууанчны бардыргъан болгъан. Текени магъанасы уллу болгъан. Ол да буруннгу бизни тау миллетни оюн. Чалкъычыланы кёзлерин ачхан этгенди. Чалкъычыланы, хо, кёзлерин ачханды, кёзлерин ачханды. Чалкъы эр кишини эри дейле. Аны не магъана бла айта болурла? Энди ма чалкъыгъа чыгъып, эр киши чалкъы тутхан джашды ол деселе, аны толу джашха санап тургъанларын билеме. Чалкъыда мен кесим да кёргенме, тёзалмай кетип къалгъанларын, хомухлукъ этип, къыйыннга санап, къайдам, тынч иш тюлдю бу. Аны бла эр кишини аягъынг да, къолунг да, белинг да, ишлемеген джеринг болмайды. Беш санынгы деменгилетеди, къатдырады. Хо, эр кишини уллу сынаууду чалкъы. Чыныгъады дейсе, ма. Чыныгъады, хо, кюч да алады, халиге да юренеди, уллу, гитче. Къайдам, ма аллай затла ол адетлерибиз, бизни адетлерибиз динден узакъгъа кетмегенди, дин бла бирге баргъанды. Динге келишеди, ол адетни унутмазгъа керекди. Айюп, ма джыйын бла чыгъып турасыз, энди ма биянда бир-эки сагъыннган эдинг, джыйында къалай ишлерге керекли, къалай чыгъаргъа керекли. Аны юсюнден энтда былай бир къыйырдан бир айтсанг а. Энди бизни джыйыныбыз сагъатда бурунча джыйын болалмагъанбыз биз. Адетин бир айт, къалайды? Адетин ма, бисмилла деп чыкъдыкъ биз. Юйге туруп, джюрюп тургъан адет болмагъанды. Биз быйыл кече къалалмайбыз. Гитче сабийле бар, юйге джюрюйбюз. А бир кере джыйын чыгъып кетсе, юйюнде бисмилла деп, сёлешип, джерлери белгили болгъанды. Ала анда тауда туруп, быланы азыкъчылары болгъан. Азыкъ келтирген этгенле былагъа. Сора шапа, бир шапа болуп тургъаны болгъанды. Сора джашла барысы да нени да билген, деменгили джашла болсала, бир кюн сен шапалыкъ этесе, эм тамада этмегенди энди. Сора столгъа олтургъанлары, къопханлары, сёз ючюн, эшитген болурсуз, мени анам чотчады. Мени джёрмем джёрмеледен базыкъ эди деп да джырлагъан. Аджилядан джыйында бир джёрмени тас этгенди да, а къазаннга уа, къазанны эркинлиги Чотча улуда болгъан. Шапалыкъ ол этгенди ол кюн. Хар сюекни магъанасы болгъан. Тамадагъа бир адамны затын джетдирмей къоймагъанла. Джёрме да, талай джёрме болгъанды да, джёрме джетмей къалса, ол бир джанына кетгенди. Бир джанына кетгенлей, джёрмени тас этгенди джылы. Къарт болуп, иги къарт болгъанында джылы барды, дейди, чотча улугъа. Энди не этерик эсенг да, меннге бир разылыкъ бер, экибиз да къарт болдукъ энди, мен энди къартлыкъ да джетгенди, ёлюр заманыбыз да джетгенди, дегенди да чотча улугъа. Сора мен сеннге адамымы ёлтюрсенг да разылыкъ берлик эм, дегенди ол. Джыйынны магъанасы алай болгъан. Къайдам, малымы, даже адамымы ёлтюрсенг да разылыкъ берлик эм. Сау тукъумума сен меннге ответ ататханса, чертдан да менден разылыкъ излеме, деп алай. Ол да джыйында болгъан. Сора андан сора, ары чыкъгъандан сора хар затны орну болгъан. Бисмилля деп, тамада бисмилляны айтып, столну ачса, ол сагъатда ашап башларгъа болгъан этген. Мен да билген затымы айтмайма, мен да билмеген затларым кёп. А бизникиле, племянникле, бизден туугъанла, ол мен билгенни да биллик тюлле, бу барыула барса. Сора бирибиз бирибизге, кесибизден гитчеге юрете, билдире барсакъ, игиден игиге барырбыз, Аллах айтса. Вот. Сора ашап бошагъандан сора да тамада «Алхамдулилля» десе, алхамдулилля. Тамада аллай тамада болгъан. Хар джаш адамны тойгъанына, ашагъанына, суу ичгенине, несине дери да карап, ха, энди была барысы да болду десе, ол сагъатда «Алхамдулилля» деген. Ну, биз муслиман, хо, муслиман миллетбиз бе, Аллахыбыз биз, Аллахха шукур. Сора «Алхамдулилля» деди, андан сора да олтуруп былай ашагъан адет болмагъан. Хар затны орну болгъан. Уллудан алгъача барып столгъа олтургъан адет болмагъан. Ма бу джаш адамлагъа да неме этеме. Алайда биргебизге эт къычылла баш, ол, бу, айран, хар затны, шараб да бири чабып барып ашай тура эди. Бу сабийле, бу сабий болса да, айтдым да, ангылатдым да, ангылалла. Сагъатда уже хар нени былай бир-бирине келишдире баралла. Ол джыйын ол бирикген уллу, гитче, адет, намыс, хо, намазын да къылгъалла. Намазны заманы джетсе, чалкъыны къойдула, намазларын къылдыла. Кюн юсю да дырым болгъанды, джаумаса. Эртденбла, танг ата, эртден намаз, эртден намаз. Ну, джай болгъанды да, анда заманы тюрлю-тюрлю болады. Чыкъдыла, чалдыла бир аз. Сора эртденгиде суусап, баш ичип чыкъгъанла. Бир къат ашадыла, дагъыда чалып, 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 сора ол кюн къыздыргъан заманда солугъан этгенле. А былай иги аллай айланып, ариу кюн болуп чалсала, ай джарыкъла да чалгъандыла. Ай джарыкъла. А кюн юсю да, ма бу кюнбетлени, колхоз Сталина болгъанды терезе. Кюнбетлени зат, ма бу открытнайды да. Былай тюз, тюз сыртлары бар, былай къая болмагъан. Башындан, алхамдулилля, бурунубуз да айтды деп, Къарачайда аллай да бир неме барды миллетибизде. Башындан тюбюне ма бери къулакъгъа алмаланы къолгъа дери, дюрбюнени тутуп чалып тургъан. Ол болгъан затды, ол керти затды. Энди ала къартла барысы да кетгенле, аланы мен аладан эшитип, къайдан къайры чалгъанларын затны меннге айтып, кёргюзтюп, неме этип тургъанла. Узун чалкъы. Ол халиге да ол алай, бу былай. Чалкъыны къалай джарашдырыргъа керек болгъаны башы. Аны да, ол да къыйын иш да тюлдю, но эсин ийип, былай тынгылап, кёрюп, адам этмесе, чалкъысы джарашмаса, эм кючлю адам джер башында. Аслан! Аслан, къайры джабышханса анга? Кёрмейме да эки кёзюнг. Аягъына джетдирсенг, менде джашла джокъла, джаш тёлеуге джашым джокъду. Къызлалла менде къуру. Къысха барма, 2 метрла джарым. Дистанция неди, билесе да? Борьбада юрене ушайбыз. Вот. Къалайда баргъанымды унутдум сабийлеге. Да, узун дюрюле. Хо, хо, хо. Эртденбла танг атмай чыгъып, кюн орталыкъгъа дюрюлери бла энгишге тюшюп тургъанлары болгъан. Юч адам тюл, тёрт адам тюл, 20-30 адамгъа дери, 30 адам дюрюню алып бир тюшсюн. Гебенле болуп барып тургъанла да ала. Аланы бир жер къалмагъан, къырылмагъан. Тикден баласла этип тюшюргенле. Хо, баласла этип тюшюргенле, жыжымны къыса билгенле, ёгюзле болгъанла ол сагъатда. Гебенин ариу алып кетип барып тургъандыла. Хо. Бизни таулу къарнашларыбыз, барыбызгъа да къарачай дегенле, бусагъатда малкъар дейле, баш дейле. Анда Верхний Балкария затда бир чалгъан жерлерин кёргенме мен. Бири-бирин жыжым бла къысып белинден. Сора ма аллай тикни. Энгишге. Хо, пиченни да ары къаядан аудуруп, ийип, тюбюнде жыйып, машинагъа салып юйлерине этгенлери бар. Бизде да ма быллай аякъ тутар жерини, былай аякъларын тиреп бир къат. Бир-бирлерин тутуп чалгъанлары да болгъан. Пиченни магъанасы ийнекге, малгъа аш болгъандан сора да, былайда культуранг, эски адет, кесинги ата-бабангдан келген халинг, ненг, быллай затда бек ийди эр киши, сабий. Ма была чыкъгъанлы кёп зат юйреннгенле. Адам халиге кесинг миллетни адамны ичинде жюрютюрге юйреннген этесе. Алайды, алайды. Кесинге ариу хали алгъан этесе. Сора уллугъа тынгыларгъа юйреннген этесе. Гитче уллугъа сый берирге юйренеди, уллу да гитчени кереклисича бек оздуруп да иймей, айтханын этерек этдиреди аны да. Алайды, алайды. Ол затла болмасала, боллукъ тюлдю. Биз, бир уллу онглу адам, ма кёп болмай телевизорда сёлеше келди да, сагъатда интернет, телефон болгъанды да, телевизорда тюл, телефонда кёрдюм. Нация, которая не, ну, начинает терять свой язык общения, она со временем исчезает, дейди. Хо, тас болуп кетеди. Хо, бир-бирле да айталла бизде, Сууладан да былай. Эшитип къоялла. Хо, баш суула, суу башла кёп. Чуруларыбызгъа жукъ айтырым жокъду. Аналарыбыз, эгечлерибиз, юч тиширыу барды дейди Черкесскеде, тёрт, мындан алгъа. Бизге родной язык керек тюлдю, ол аны бла сабийлерибизни башын аурутмагъыз, къарачай тиширыу, Министерство образованиягъа баргъан, ол къалайгъа баргъан зат. Энди аны бир айтыр, юйретер адам болмай эте болуналла. Ана тилни магъанасы уллуду, аны чыртдан да унутмазгъа керек. Сау болсунла, неме, чечен, ингуш къарнашларыбыз. Ары барып келген айтды. Сабий арбазына кирсе, садикден. Мен туудукъларым бла орусча сёлеше келип, энди бир кесек къарачайча. Конфет, манфет, неме этип, ары этип, бери этип, алдап къарачайча сёлешдиреме. Бири сёлешеди уже. Вот. Эки аття барбыз. Бири къызны жанындан мен, кюеуню жанындан да бизил адам, мени Исмайыл. Ой, къарачайча сёлеширге къачан да успеть этерикле, дейди да, алай айтады. Ол да иги хал бла, иги кёл бла айтады. А сабийле бла орусча сёлешип турдум мен да. Гитчечикле туудукъларым. Аття пришёл, зат дейле, мен да биргелерине орусча сёлешип, сора бир кюн сагъыш этеме. Энди не понимаю, на русском не понимаю десенг, сора къарачайча бери жукъ айталла, жукъ айт деп, предложение айта башлагъанла. Аны биринден бирине кетдим. Сау болсунла, чечен, ингуш къарнашлар. Арбазындан кирди сабий, орусчады да преподавание. Садикде орусчады. Сёз жокъ, орус тил да керек, ол да керек, бу да керек. Ну, ана тилинг барысындан да бек керек. Мен ангылагъаным алай, ана тил. Алайды, алай. Вот. Къоймайла бир сёз айтыргъа да ол сабийге. Анга артыкълыкъ баш этилмейди, просто. Бир кере ангылатдыла, къайдам, сабий уже арбазындан ары киргенлей кесини тилинде сёлешеди. А бизде энди, билмейме, башха миллетни тилинде сёлеширге, юйретирге керек тюлдю деп акъылым алайды. Кесин сюймеген башханы да сюялмайды деп сёз бар. Алай. Бизде залим болгъан. Сора бу сизге да энтда бир кере бир айтайым, Амин. Сеннге да, Ибрагимге да, ма жашладан да, кесимден да ыразылыгъымы билдиреме, биягъында да айтхан эм. Аллах разы болсун. Хо, ма бу затланы эринмей этгенигизча. Тап экибиз да устаз бла сохтабыз, не сора? Хо. Ма бу жашны да мен, Аллах айтса, физкультурадан преподавал, Терезе школда. Къоймагъыз, неме этмегиз, привлекать этигиз, ма бу талай сабийчикни чалгъанына. Элде былай этип, меннге ышарып, ай, аман иги иш этгенсе ол сабийлени деп къууаннган этелле, къууаннган. Мен да къууандым ала къууаннганларында. Сиз да ишигизден къууаныгъыз. Миллетге жетдирлик да, кёргюзтюрлюк да, ангылатырыкъ да мындан ары сизсиз. Биз былайда, къайдам, бир 13 адам барбыз. Къалгъанда Аллах болсун да кёрюгюз. Барыбызны да биргелей Аллах разы болсун. Ма бу этген ишигиз бек аламат керекли ишди. Сабийлени ма былай чыгъаргъаныгъыз бла бир жолгъа, талай затха юретген этесиз. Ишлерге юретесиз, адам халиге юретесиз, чыныкъгъан этеди, сора саулугъуна да жарагъан этеди. Ма бу таза хауада, ариу табигъатны ичинде кесибизни миллет хантларыбызны, керти да, саулугъуна жарагъан затланы, этин да, айранын да, башхасын да ашагъаныбыз ма былайда бары да къарыугъа барады, саулукъгъа барады. Бек аламат иш. Ма бу этген ишигиз юлгю болса керек эди болгъан башхалагъа да. Аллах разы болсун. Эл-элде ма бу атала, анала, сизнича ма былай билген адам, юретген адам, сабийлеге сёзюн ётдюре, ангылата билген адам чыгъарып, ма былай, сора бир талай атала да чыкъсала биргелерине жашчыкъланы. Уллуракъ болсун, кичирек болсун, башхасы жокъду. Чыныкъсынла, юренсинле. Тамбласында башха ишлеге барыргъа эселе, урунургъа эселе да. Къайдам, кёп тюрлюдю да дунияда ишле. Бюгюнлюкде санын къымылдатып ишлерге юренирге керекди. Ол адам халиге да кесек юретген этеди ол бу иш. Аллах разы болсун, Аллах разы болсун. Хо, ма былай затланы юсюнден башха тренерле болсун, устазла болсун, атала болсунла, алагъа да бир сёз айтсагъыз излейме. Сиз да сизни юлгюгюзню бир алсынла деп. Айтайым, сау болама. Не айтайым? Сабийле бла мен ишлей, школда 6 жыл ишлегенме, тренерский ишде да эки кесек жыл ишлегенме. Андан-мындан эшитип айтмайма да, амин. Бир жыл, ну, сагъатда артыкъсыз да барыргъа келирге сабийге жыгъышырыны аллы бла 1000 сомун берирге керекди. Коммерческийле, турнирле башла. А барысын да къояйым да, аны айтыргъа излейме. Кесибизни миллетге. Сабийлеге, ма чуут миллет бар. Лучшее вложение денег, ачханы эм бек ары салыргъа керекди, дейди, сабийге салыргъа керекди, дейди. Бизде чырт кишини кёлю да къалмасын. Эки жыйырма сабийден, шагъатларым да барды анга, бир 15-и, 15. Юйде жукъ болмай тюл. Кёбюсю ана или ата контроль болмай. Жукъ ашагъанмыса, бетчиги агъарып турур, былай разминкада, тёгерекча. Сора алдаргъа жарамайды да, билесиз, тренер. Мени алдаргъа жарарыкъ тюлдю дедим мен да. Огъай, а неге ашамагъанса? Шоур жокъ эди. Или унутуп къойгъанма. Ма аллай затланы эсгерип, сабийни гитчелигинден бузоу неме сютню ичсе, ол аллай, химия сютню. Айныялмайды харип. Хо, хо, хо. Бу сабийлеге кёбюрек эс бёлюп родительле. Сагъатда, халлерине, къалгъаннга, кесибизни дин бла бирге, ол бурундан келгенибизча. Майна Индияда кийимлери турады юслеринде, жабалла башларын, осын-бусун, юслерин жабып жюрюйле. Но адетлерин да къоймагъанла, динге да бек залимле. Аллахыбыз бир, Аллах динибизден айырмасын. Амин. Энди бир да аман, бир да къарыусуз, былай сансыз сабийле сансыздыла. Уллу кёллюлюк керек тюлдю. Тамбласында ол сабий ауругъан этерикди. Халиси аман болса, аманлыкъ этерикди. Мен жашауда бир талай зат кёргенме. Мени атамы иги эсгералмайма, къарнашым болмагъан. Онда бу къулакъда биринчи чалгъанымда анам тийребизде болгъан къошлада болуп, киши болмай, былай балта бла, тёгерек темирибиз бар эди, орус колхоздан келген. Балта бла тюйюп берген эди да, аны да чалгъа дыгалас эте эдим. Сора былай ол затла да эсимде къалып кетип, былай сабийлеге всё равно тамбласында была да менден тири, менден залим, экибизден залим тири жашла болуп, былай миллетибизни иги жаны бла айтдырсала. Сора барысын айтханлай турама мен. Ма кючю бар эсе, кючю болуп адам, кючге базып, кесинден къарыусузгъа чапды. Эм бек хыны аны ючюн этгенме мен учениклериме. Кюч аны ючюн бериледи, къарыусузну джакъларгъа. Къарыусузну джакъларгъа. Къайдам, Аллах сакъласын, ансы тамбласын да. Келип, сора джолда ауругъан адамла бар, тюрлю адамла бар. Къулакъ джанынга берип башласа, или эгечинги тюртсе, «Ой, извините», деп, не къачарыкъды бу? Чалкъы чалгъан джашны бири да теберип кеталлыкъ тюлдю. Ма алайын айтып къояйым. Аллах болушсун, Японияда чыгъады да бу электроника, техника, залим затла. Сабийле программа именно къалай окъугъанларын затны кёргюзтген. Биздеча, ой, уй деп урушхан, къычыргъан джокъ. Первый, четвёртый классда ойнап, кюлюп, алайда, алайда бир кирсизлик ол школларында. Телефон близко къолларында джокъ. Телефон бермейле анда школда сабийлеге. А телефон ала, разовый телефонлары бар. Мороженое ашап, къагъытын атып кетгенча, алай атып кетелле. Ол затха бир-бирлерине эришип, не атды, ол омакъ телефоннга не дейле, алма сураты болгъан. О, айфон. Айфон, ха. Мен школгъа айфонла алып келгенле барды. Бу сабийинге ол телефонну, айфон алып ийме да. Бу бир джарлыгъа, бир тюнчюгъаннга, тамбласында да керти дуниясына бир сууап болур, аллай адам. Ол терс затладыла. Аны барыбыз да ангылайбыз. Миллетибиз, бизни миллет, мен миллетим бла, ата-бабабыз бла, къалай айтайым, къартларыбызгъа, ата-бабабызгъа аллай бир разыма мен, разы. Бизге да алай разы болургъа керекди. Ма алайда Минги тау, ма алайда Архыз, Домбай, Теберди, Домбайны тюбюнде, Уллу Къарачай, эм ариу джерде бизникилелле. Велик аул, джемат, ол Лермонтовну стихлерин билесе да, он никому не платит дани, его сыны закалены на поле брани, андан арысын алдарыкъма. Ама алдарыкъма деген магъанасын билеме. Ол бизни орамда белгили адам тюлдю, ол джер башында белгили адам, Къарачайны алай махтап джазгъан эсе. Ой, бир-бирле да айталла, биз джыйындыкъ миллетчик, биз аллай, биз джыйындыкъ. А энди акъыллы, билимли, болумлу адамлары кёпдю да, прокурор Россиеге, Колесников деп бар эди. Анга приёмгъа кирген эди да мени ол къарнашым. Кимсе деп соргъан. Къарачайлымы? Ол кесинги юсюнгден хапар айт деп сорду, дейди. Керти хапар. Да биз да бир-бирибизге алан дейбиз, былайбыз, алайбыз дейме. Андан сора не айтаса дедим да, да къайдам дедим, дейди, таулада турабыз. Кесинги историянгы билсенг сен, меннге да турсунмай къояргъа боллугъунг деп айтды. Энди биз деп, биз аламатбыз да, къалгъан аман дегенден Аллах сакъласын. Хар миллетни аманы. Но бизни ма бу джерлеге, бизни бу джерледе сыйыргъа, ёлтюрюрге, къырыргъа, эмина бла къыргъанла, кёчгюнлюк бла къыргъанла. Энтда наркотикле бла къырып кюрешелле. Киши ангыламайла. Кёрген да билмегенча бир джандан къарап тура. Ол затлагъа сакъ болургъа керекбиз. Омакъ сёлешгенлигим тюлдю, былайда къадалмасакъ, бизде бурунча болургъа керекди хар зат. Не зат? Юйден, арбаздан, тийреден, тукъумдан, тукъум-мукъум, алай-былай. Тукъумун сюймеген башханы къалай сюерикди? Тийресин сюймеген башханы къалай сюерикди? Аман тукъум джокъду, сёз да джокъду. Вот. Алай джашап тургъанла да бурун. Къуугъун болса да, бир чапхан болса да, артыкълыкъ болса да, биригип барысы да. Хар тукъумну кесини атчысы болгъанды, къазауатчысы болгъанды. Сора ма быллай затха, чабаргъа, тутушургъа, чалкъыгъа, анга, мунга, аманатха сабийлерин ачха тёлеп берип тургъанла. Ол тренерге саналгъанды, ол бурун, ол керти болгъан зат. Ма мени тукъумда болгъанды, Ёзденледен бир онглу адам, къайдам, Боташда болгъанды, анда болгъанды, Байрамукъда болгъанды, болгъан тукъумда болгъанды. Ол уста, залим адам. Аллайгъа сабийлерин берип къойгъанла, джашны. Садакъдан атаргъа юретген, атда айланыргъа юретген, чалкъы, обязательно, чалкъы болмай болмагъан, чалкъыгъа юретген, халиге юретген, тепсерге юретген, барысына. И къамала бла тюйюшюрге юретген. Бир-бирлерин соймагъанла, но защитасын, аны-муну. Ол сагъатда аманатха халиге юретирге деген ол тренер болгъанды ол сагъатда да. Хо, и ма Бу случайла, быллай затда мен ёмюрде, сёлешдирип къойгъансыз. Бюгюн мен ёмюрде къачып айлана эдим мындан, хаман быллай зат. Азамат деп бизни старший тренерибиз барды. Аллах анга саулукъ берсин. Бир кёп къыйыннга киргенди, 76-мы болду, толду быйыл. Ма бюгюн, бюгече да кюрешип, ма бу жашчыкълада, аны школасында, мен да анда тренер болуп ишлейме. Ол сый берейик аллай адамларыбызгъа. Къайдам, кёрсек, анда, мында да. Аллайла да табылалла, ой, уллу зарплаталада ол дегенле да бар элле. Аллах аланы да тюзетсин. Тренер не зат уллу зарплата ала? Анда, это, алай айтады Азамат, это не зарабатывание денег, это призвание, дейди. Орусча сёлешеди да, былай энди орусну ичинде ёсген, неме этген, анасы да оруслу. Ай, дейди, это призвание. Былайда жюрегинг да бай болама деп. Расчётунг бай боллукъса, дейди. Аллай адамны ёсдюрсенг. Аллай адамны. Ма мен кесими байгъа санадым бюгюн. Уллу миллетибизни юсюнден передача эте тураса да, сохтан болуп тургъанса, бирибизге уллу хайырыбыз болмагъан эсе, бюгюн кюн бышарычады, бек аламат, бек ахшы. Айгюф, ма бу бек иги аманат деп, бир иги хапарны айтдынг, бурундан келген, ма бюгюн адамларыбызгъа юлгю болурча затла. Бюгюнлюкде кесингсе юлгю болурча, алай а дагъыда ма бу айтханларынгы да къоша-къоша юсюне, садакъдан да атаргъа юретип, чалкъы чалыргъа да юретип, андан къалгъанла да ма юретип. Ат бел. Хар таулу ат белден. Къамасы да, неси да болурча, ма бу тутуш да, анга да сёз да жокъ. Аллах. Суннады ол. Суннады. Пайгъамбарыбыз алейхиссалам, именно бу тутуш чотну юсюнден, къайдам, хадисле барла, баш барла, аны сёзюн хадисле бла, затла, алимле жазып айтып тургъанла, тутушну айтхан этеди. Муслиманлы кючлю болургъа керекди. Хар керек кюнде жакъларгъа адамын, адамын, жерин хазыр болуп турургъа керекди. Хо. Саны да кючлю болургъа керекди, башы да кючлю болургъа керекди, халиси да. Сора ма бу тутушхан уллу, уллу эришиуледе хорлагъанла да. Ма былайда аны да бир айтып къояйым, Айбазланы Алий барды Учкегенден. Эм кючлю тутушхан жашланы бири эди, 74 килограммда жыгъыша эди ол. А кесим да кеч билгенме. Школну с отличием бошагъан Алий. Бусагъатда республиканский, ма бу детско-юношеский спортивный школаланы тамадасыды по республике. Сау болсун, миллети, Кубок Россияны къапханды. Чемпион Кубка России. Машаллах. По взрослым второй призёр чемпионата России. Къайдам, бир кърал, эки къралдан къалгъандан сора, любой къралны хорларча аллай жаш эди. Тышына кёп жюрюмеген да, къаралмагъан да, этилмеген. Аны да бир айтып къояйым, хыйсаплары болгъанла башла. Аллах разы болсун, межгитлеге, затлагъа къарагъан жашларыбызгъа, эм бек Аллахны юйюнде эм багъалы. Андан сора эр киши бегирик жер, халияллыкъ жер, жерле барла, тутуш, суннатда. Аллай жерге ма мен ишлегенли, уаллахи, ма уборщицагъа ачха берирге 5000 сом болмай турду да, 70 адамдан ачха жыйылыргъа керекди, по 500 рублей дегенимде, 2500 жыйылды, арт кёзюуде. Сора жаш аны эшитди да, ачханы да берди, Семенладан, къалгъанын айтмайым, аллайны сюймейди. Артдан ол айтады, Азамат да, ол адам этген ма бу затны, болгъанны затны деп, аллай жашларыбыз барды. Хо, чыртдан да ма мен немеде адамны хакъын ашарыкъ или неме этерик болсам, сабийле бла ишлерик тюлме. Къоркъмай келтирип берсинле, бир бухгалтери бла бирге берсинле. Меннге тюл, сабийлеге. Баралмайбыз, келалмайбыз, машинабыз жокъ, бензинибиз жокъ. Общий, былай кёп адам эшитирик да бу хапарны. Къоркъмагъыз да, хуржунугъузгъа узалыгъыз. Бек уллу, уллу сууаплыкъланы береди. Тамбласында миллетибизни атын айтдырырыкъ быллай жашла. Башха ким боллукъ? Да, керти да алайды, ма бюгюнлюкде спортзаллагъа, сабийлеге болушхан, миллетине болушхан этеди. Ма ол аллай адамланы юсю бла, болушхан адамланы дейик, энди тренерлени, аны сёз да жокъду. Ма аллайланы юсю бла Ёккё джёпле ёседиле миллетибизни ичинде. Хайт дегенле ёседиле. Ма былайда аллайланы къатында тыш адам ауазын кётюртюп сёлеширлик тюлдю. Былай терсине сёлешген, этген, оздургъан къой эсенг. Ма ала миллетибизни джакъларыкъ адамла, сёз ючюннге, тамбласында. Миллетибизни да джакълап, миллетибизни аллында да сирелип. Сирелип. Байрамукъланы Джатдай, Ёзденлени Дауут, алайда Кёккез деп къарнашым болгъанды, первый фабрикант Нарсанада. Ол схауатда артыкълыкъ этилгенинде, ол адам салим адам болуп, джити адам болуп, тири адам болуп, барысын да бирикдирип, барысы да биригип, кими спонсировать этген, кими неме этген да, прямо Нальчикге дери салып, барып орлукъларына салдыла да. Ала салмасала, не? Келип, затларын сыйырып, артыкълыкъ, уллу артыкълыкъ этгенле да ол сагъатда. Бюгюннгю кюнде да барла энди, кёп джокъла джашларыбыз, къарап тургъан джашла барла, дыгалас этген. Дагестан миллетде пенсионный фондда ишлеген эди да, тамада болуп бир джашлары, олимпийский чемпион. Бизни Байрамуков бла финалда джыгъышхан эди Олимпиадада, ол Къазахстандан Байрамуков бла. Ол, анда кёпдю да быланы ходлары, башындагъыланы миллиардлары бла бери джюрюйле, къалайла джюрюй эселе да. 1 миллиардны пенсионный фонддан спортивный клублагъа атып къойду, дейди. Мен ишлегенлей бир кереге чыгъарып, сора бирин къоюп, бирин айтама, кечмеклик барыгъыздан да. Учкекенни сельский советини тамадасы бар, Танзор. Заводда ишлеген сагъатымда гюняхсыз къарап тургъан эди. Сора глава районагъа бардым, Рамазан Пахатовичге. Былай-былай соревнование этерикме дедим да, оллахи, Айгюф, игиди да, аллай затха деп, ненча къой, бир талай къой. Хар сабийге, хар весде, ма, Ибрахим Алдаргъа къоярыкъ тюл эди. Эсингдеди да, ол призле башла, къойла, хар весге ачха, джашлагъа да айтып, гюняхсыз. Ма аллай интереслери болургъа керекди. Тутушургъа барсакъ, уже джюрюйбюз тутушургъа. Тутуш да бу да узакъ кетмейди бир-биринден. Ма бу тутушуучу джашла бу. Ма омакъ автобусла бла, машинала бла. Юслеринде кийимчиклери. Бусагъатда фирмала барла, передовой фирмала, борцовка этген чурукъ, борецни чуругъу, трико. Нелери да омакъ, юслери, башлары да омакъ, келгенлери, кетгенлери да. Сый да берелле анда. Бизде былай иги тутушуп, орун алса да, бу директор школала да эринмей, аллай сабийлеге айырып, алагъа сый берирге керекди. Кётюрюрге керек. Къалгъанла да къарарыкъла, ха, бу джыгъышды, былай этди, мен да андан пример алайым дерикди. Ансы бизде, аны да бир айтып къояйым, бел тутуш деп бар. Алгъын чемпионат Северного Кавказа бола эди. Мен анда джыгъышып тургъанма кесим, сборныйде деп джыгъышып тургъанма, чемпионат Кавказалагъа джыгъышханма. Энди бусагъатда чемпионат мира болады. Бусагъатда аты немеди. Ну, ма, къуру миллетинг да болса, национальный дейсе, а бери чыкъсанг, бизники тутуш, татарланыкъы кюреш, алай-алай болгъан миллетни. Андан аллай чемпион мираланы, затланы чыкъгъанны, джашланы мен таныйма. Бел тутушдан карачаевцам равных нету деп, бюгюн да айтханла барла. И ма бу чалкъыды, ант этдиригиз, чалкъы. Чалкъыдан тюшюп келип, мында Боюнсузлада да бир къарнашыбыз барды. Черкеслени озоуна, ма бусагъатда правительстводан кесим къарап тура эдим. Эки кере мирни хорлап тура эди. Ол да чалкъыдан тюшюп келип чыкъды, машина салгъан эди да Хубиев. Выборлада. Анда, анда. Вот, алайды да, Аллах болушсун, кёрейик. Амин, Аллах, энди. Эр джыл мындан ары этебиз нени да. Кереклиси этебиз. Быкъыбыз да буруннгу агъачдан, талдан, чёплеюкден керти деменгили юй болуп къалады. Мен эте билеме. Ну, сабийлигимден къатыша тургъанма да. Сора аны да былай бир иги къапны юсюне атдынг, суу да ётмейди. Клеёнка, млеёнка, искусственный джукъ керек тюлдю. Чалкъыларыбыз да, ма, быйыл барып талны кесип къум ичинде, былай кусокчукъла. Андан къылдыуайларын этип, ма кёрген чалкъыларынгы барысын 3-4 кюннге джарашдыргъанма. Аллахны кючю бла. Алхамдулиллах. Каппушладан Заур деп терезечи барды. Былай-былай сабийлеге чалкъы баш джарашдырама дегенимде, Аллах разы болсун. Ма алайда, суудан узакъ болмай, немеде турады, бери клуб орамына барып, сол къолунга кирип. Анга да бек уллу ыразылыкъ. Эринмей ол. Чёкдюрген чоту, кузнечиги бар. Ол бетде сора алайда, не? Анам чотча алады да, къызсам тохтай да билмейме, амин, тохта да тур, айып джокъ. Огъай, бизге хапар айтханынг игиди.